hay algo como, no sé, como si hubiera enterrado. ¿Estás aquí? ¿Estás aquí? ¿Estás acá? ¿Y qué? Hola, buenas noches. Bienvenidos nuevamente a una investigación realizada por el equipo de Mirando al Más Allá y en compañía de Urbex Play Stream. Nos encontramos en el cementerio de Cibaté, un cementerio que ha sido abandonado y según algo de la historia que encontré es porque lo pensaban remodelar, pero aún está ahí esa obra quieta. Para fortuna de nosotros, nos permite hacer una investigación. No te la pierdas, quédate con nosotros. Esto es Mirando al Más Allá. Mi nombre es Joan Cárdenas y disfruta este video. ¿La amarrarán a qué? Allá sí, porque son con espinas. Con espinas. No es otro cementerio. ¿Otro cementerio? No, yo creo que ya es. Campo sigue siendo campo, Enterrado de brujería. pero por esta división de eso ya de otro propietario. Ajá. Mira acá. Aquí. Aquí hay algo como, no sé, como si hubiera enterrado. Lo que digo es, Ahí ya fuimos. Mire. Vamos a ver más arriba para que encontramos. Pensé que estaba abierta. No, está. Le quitaron la. aquí para allá no hay mucho, la verdad. No, de ahí para allá no. 1977, eso fue hace 2 días. ¡Jue madre! Hay tumbas, pero ya vi. O sea, también está que se descarga. Vamos a aprender el espíritu voz acá. A ver si se canta psicofonías. A ver, prender un poquito. Vamos a ver si cantamos psicofonías acá. ¿Hay alguien aquí? ¿Alguien se quiere comunicar con nosotros? Vamos a poner acá. ¿Hay alguien aquí con nosotros? Marco rojo.
¿Me puedes decir tu nombre? ¿Puedes decirme tu nombre? ¿Me puedes decir tu nombre? ¿Puedes decirme tu nombre? ¿Te molesta que estemos acá? ¿Te molesta que estemos aquí? No, no se sostiene. Mira, está marcando. ¿Te encuentras aquí entre nosotros? ¿Estás acá, entre nosotros? ¿Te puedes manifestar? ¿Eh? Sube. Suba, vamos a subir. ¿Estás acá? ¿Escuchas? Sí. ¿A dónde? ¿A dónde estás? ¿A dónde estás? ¿Estás aquí? ¿Sí? ¿Estás aquí? Muéstrate. ¿Estás acá en esta bóveda? Corrido y todo eso, lo que sí nos vemos, interesante. ¿Cómo te llamas? ¿Qué tenemos allá prendido? Está la linterna, ¿cierto? Sí, la cámara con luces No, y el sensor. allá. Está marcando energías calientes. ¿Dónde estás? ¿Estás aquí? ¿Estás aquí? Escucha. Dime, ¿estás acá? Dime, ¿eres bajo astral? ¿No? ¿No eres bajo astral? Está la cámara con sensor de movimiento. Vamos a ver qué se captó.